Engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itariwae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturungi abala e Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkoro. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatariwa, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Iyatu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunna i monrinna loroe, patanrakang mato. Jadi tadduanrakacci dibere selleng. Tapi panguppuna itentukangngi. Kada mengatakan sholat sunat daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunna, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunna assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi, rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar rakaat 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi, rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua, Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, puraro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis. Supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tadinya ompo ulang. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongngi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongngi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongngi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iyatu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangngi, nalaiyolongngi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongngi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangngi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, alena meto mi atu, de. Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iya, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang syarat-syaratna mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi neraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi pahami ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkada isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa laiyolo. Engka tau, tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Iya ko de nillau, aja nai di makkada iya memang mancaji imang. Iya ko Imam Syafi'i iya tu makkada ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabalikang. Tapi iya ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkada tuli iya mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, Iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, dena tassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge ni dapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja ta langsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasawa terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya isuroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magele ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangalo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmung imang harus nabaca. Nakkeda kega bettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iya. Alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya gurui mo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko e takkeda, "Sami Allahu liman hamidah." Sujupi takkeda, "Allahu Akbar." Supaya aja nala yolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melo gi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engka ditettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Yo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja nipalebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang katau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkeda, manu mi jadi do cilitta makmungnge, pa de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu, napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni, "Sami Allahu liman hamidah." Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, layolo mi na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana cipirangnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pa iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, mabbarakala da tu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna. Tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang atai sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkeda makkotongaro, lobbang sia matu sebelah kiri. Gaga koro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mak memon. Manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri, iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau Ko massambung sapi langsung ko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko sibalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo misseng itae. Pak maderri to tu to massempajang, de dirisseng itae makkeda, sempajang gaji na jamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna agaro sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajaimo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratnero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajaga mujama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammekkomi. Pura sipatadang limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang bere jama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadiddi tuli mabbere jama, idi sidakkaiwi. Jadi engka nengka nabitta, matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, Purani massempajang, makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Niga melo massidekka?" Tappa engka sahaba makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidekka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iyampai makkeda niga mi massidekka." Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng. Lolongengi dua palang. Nah, makkiro, aja takkeda ya mena manontong purana. De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Nih, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Nggih. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko tokona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya, kan engka onrong mui di onrong tae. Itu imangnge makanja tu ko kui ri laleng kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kui ro massempajang sunna. Ilala, Pak, engka moto ka to ko sibalia kapang. Ide gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pemeng okko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta, suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, na idi memang caji imang, aja na idi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja na idi kama, imang ko imang ya. Jadi magai, natteangi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Nah, iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, Na degaga alena memang mancaji imang, usahakangngi ajana alena kame. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iyako ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kame, aja naidi kame. Pa mega to tu tau spesialis kame. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ako kame, tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang Nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko na messengi mang, alena mani tu batang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iyo, po iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya. Jadi, Pak, manyameng ni di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko, takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawang, ko takkeda iya ko patterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge mannyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, amin. De, de, de. Jadi usahakangngi alengngi kesempatan mannyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna mannyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangaming. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana aming, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar ketellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakiri, Pak, biasa maneng najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Weddissa, Pak, biasa maneng najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, idi mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya. Gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkada, mangolo timureng millau doang, de. Apa iyatu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iyako to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakkali mai. Iya. Takkai limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakka lima. Atau pajjello'na mani. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapang najjellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalele, kalau saya belum dapat. De wakkada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtui, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo Nabitta makkatobba, akkasiagai Nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, yako Nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana Nabitta, lo pitangngi jang. Lo wite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yo pui di pakkatobba kami sijang. Onro tona madari tabe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya Nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaikae, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri iyana tu da tapaccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai Nabitta de na malampe katobbang. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitab fikih makkada, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masaro lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jaji malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkadaga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ate makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kadaga nasa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkadapi pakkatobba barakallahu napattama. Siaga natama wettu? Tama ni? Tama ni. Karo de pernah tette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, nillau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi garup jamaah ta. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akkibuarengngi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Dia itu lima pala buku bacami. Iya. Dia itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng, ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metto naga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiket ku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sampai jam mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acara ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Guru Tema Lapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lagi sabotase mi jadwalnya. Kada kebetulan ni lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Laidio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Sebab iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturung abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Sebab onronna ipano abalae. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, nah, iyaro ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko pantengnge. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro laidio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi nadio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa nadio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca sholawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah Safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakacci dibere selleng. Tapi panguppuna itentukangi. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkada engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, na pada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkada engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompoki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko suri monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya parelluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Alena metto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iya, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa. nassikolang memeng sara'-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de' nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa iya makkedaka eti imang jama-jamang mate. Pa mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkeda iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, de'pa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere sellengpi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, de'pa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De', tapasisambung iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pa to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre pallolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangngi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Iya. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa laiyolo. Engka tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Iya ko de nillau, aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Iya ko Imam Syafi'i iya tu makkeda ko engka tau de disuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabalikang. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungnge niaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasaba terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja na tapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangamikko, selesai. Engka to makkeda de, ammakko ko mangkalingai, purapi mangaming, nappako mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi, yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabacai Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmum imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappako mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iyako ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iyako mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iyana purana makkeda waladdallin amin, langsung naganrusu. Iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye, alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iyako, jadi imangnge kan yassikolammo istilahnya, yaggurui mo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalayoloangngi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengngi aleta makkeda, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang ka tau lago ralla dai maka lampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pak naseng, salah itu. Pak iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Jadi, de to tu naparellu makkeda, manumi jadi doccilitta makmungnge, Pak, de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi ta makanja mi'na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de naddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe ladde jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamidah. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, ella yolo mi'na. Engka to ko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engka imang uruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak, iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala da tu sap yoloe, Pak. Pak, masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna, tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane, tapi de to sina cocok, Pak, yala dasar yero. Makkada makkotongaro, lo bassia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange lisseri, lisseri, nasa ya okko mak memang manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Ya jokki ro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung ko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka tokko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massabboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda, assambung kanangi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang gaji na jamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna garo sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, Makkeda akkatenni salengkana, patadang ajaimo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratnero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajaga menjama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya. Jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de. Makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Laipatadangi na deje nakedo, tuli mammekkomi. Pura sipatadang limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda tau panrita e, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu, makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccioko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadiddi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iyampai." Makkeda, "Nigami massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama. Taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Kita pahami ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Iya. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaya ustaz. De metto nangka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokokna. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lao jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kui ri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kui ro massempajang sunna ilala pangka moto ka to ko sibalia kapang. Ini gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pemeng okko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta kolenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu batang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iyo, po iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyameng ni di kono tangka jang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, nate napaki massempajang sunna. De, bettuanna ko takko takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko patterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asangi. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kani atimangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, idi mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya, gilingi naoloi makmunna. Tapi iyako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iyako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurangi millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iyako to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka lima. Iya. Takka limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wi tete makkoko manakka lima. Atau pak jello namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nullengka dalil kalau saya belum dapat. Dewa kada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya, tapi engka kamma runtui, silakan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, mako tu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattea tu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iya ko nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangngi jang. Lawite dakuna deje nagenna 7 menne. Iya. Yo pui dipakatobba kami sijang. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu depa napaja. Iya, Pak, tau pattinro memang teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaikae, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri ena tu da tapaccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta dena malampe katobbang. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitab fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampe i katobbana, nassabari namatinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masaro lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, ngillau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu. Yoki, engka Yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi garup jamaah ta. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akibuarengi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pra buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccilikeng, ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metto naga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30. penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettu kurewa. Jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sampai jam mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan rotib. Antara maghrib isya itu rotib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acara ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan ni lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturung abala e Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai Ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, ayo ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di, istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa ya, jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu yang mau, namo sibakoro miala, nanti setimbang yang anak kita na bage-bage, apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya, ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah Safar, assempajang sunna bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang sempajang sunna yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunna e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, tadduang rakacci dibere selleng. Tapi panguppuna itentukangi. Kadang mengatakan sholat sunat daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunna, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunna assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi, rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi, rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tadinya ompo ulang. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Nih. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompoki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko suri monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api neraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki neraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya parelluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi. Makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, alena metto mi atu, de. Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe. Gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi. Iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iya, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang syarat-syaratna mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bawang mani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre pallolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Iya. Saba de tu nato sembarang, iya tiya ko upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa la yolo. Engka to tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Iya ko de ni lau aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Iya ko Imanta Syafi'i iya tu makkeda ko engka tau de disuro nalena la yolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de ni jello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko de ni suro na maju, gettangi. Iya. Jadi paham ya? Pak iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, dena tassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge ni dapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja ta langsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasa, oh, terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya isuroki pasirapakeng. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakeng. Anak kajena mi tuli nakacicikeng. Onro tona magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, Atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge, istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae. Bettuangenna iyaro Fatihae makmum imang harus nabaca. Nakkeda kega bettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iya. Talengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampa, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya gurui mo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkada Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkada sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkada Allahu Akbar, supaya aja nalayolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkada, "Oh, ipakko iye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engka ditettetto kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkada pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang katau lago ralla dai maka lampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkada manu mi jadi do cilitta makmungnge pa de to napahang. Iya nengka imang pura si marella alu nappa engka rewe maddandu-dandu ina iyaro napoji. Ega, apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu, napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni, "Sami Allahu liman hamidah." Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, layolo mi na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana cicipirengnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pa iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, Iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, mabbarakala datu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokko monrinna imang ko dega bacata. Kato tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi iya tu pitu ku monrinna imangnge tu makanja posisinna. Tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang atai sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane, tapi de tosi na cocok. Yala dasar yaro, kada makotongaro, lo passia matu sebelah kiri. Gaga koro, ani ya okko manrasa. Jadi, iya to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji imang iye, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio-cio koro. De nasempajang cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna garo sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de nacucu itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekkoni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Laipatadangi na deje nakedo, tuli mammekkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda tau panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu, makkeda, "Oh, sempajang parellu najama, acciono." Tapi iya ko takko mascioko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccioko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Ya, supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama?" Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De na marigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaya ustaz. De metto nengka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mera tokko, tokkona. De nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onro mui di onro tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna. Ilala pa engka moto ka to ko sibalia kapang. Ini gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge. Pengajian rutin walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal. Rutin setiap, engka dua tellu pas saya, berkaitan dengan pengajian ta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja ini ya. Selasa. Berarti lusa. Jadi, saya ingin di Rabu bulan Safar. Jadi, makkedaki di capua. Jadi, usahakan ko elei kita mandi. Jadi, engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca salawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya. Nah, dio anak daf'il bala, supaya dia taun selama 1 tahun terhindar dari penyakit. Sebab iya tu ko Arabai matu tanggal 13, itu adalah di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menuru tau panrita Sayyid Abdul Haq dalam kitab Kanzun, iyanaro esso 321 Puang Allah Ta'ala. Esso Araba wettu napaturung ya balae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabotting gitu. Jadi ko engka gaga menokkor Araba paccappureng uleng Safar, saba onronna ipano abala. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakaat diberi selleng. Tapi panguppuna itentukangi. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, Itu surah Al-Kautsar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kautsar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama Inna A'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, Inna A'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Nih. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompo ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi. Makkeddepi le yase, nappaki makkeda Allahu Akbar, supaya de nalayolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi tapassalama iyaro luretta. Kan idi imang itu tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmum itu mappahang. Dena iya manenna makmum e mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkeda iya ko makkedde pa nappa makkeda Allahu Akbar, manessa dena nalayolonga tauwe. Aja na idi makkeda, alena meto mi atu, de. Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memeng sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi pahami ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkada isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa laiyolo. Engka to tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nillau, aja nai di makkada iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkada ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabalikang. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkada tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungnge niaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette'ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasa, oh, terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imangnge dapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya isuroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-paling ini rapat. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, titani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmung imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca, engka makkeda lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Ah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iya. Alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkada Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkada sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkada Allahu Akbar, supaya aja nalayolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkada, "Oh, ipakko iye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettetto kau pi ulunna yawa. Itu. Yo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, Iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan. De namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang katau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pak naseng, salah itu. Pak, iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Jadi, de to tu naparellu makkeda, manu mi jadi do cilitta makmungnge, Pak, de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji, padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi, upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo, po idi masigi tamakanja mi'na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pangurusu masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi akkadangeng okko doccilie, ella yolo mi'na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana. Allahu Akbar. Sami Allah, rate-rate. Iya. Iya. Perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak, iya ku iya na depa nasalasai okko wae, rogi kitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala ada tu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja ta macapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imang, sanna sala imang dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imang itu makanja posisinna. Tapi sebelah kanan itu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de to sina cocok, Pak, yala dasar yaro. Makkeda makkotongaro, lobba sia matu sebelah kiri. Degaga okkoro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mabbe monro. Manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sapi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massabboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iyatu tau massebbo'e, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massebbo, misalnya limai sibawa, majuni lai yolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio-cio koro. De nasempajang cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo misseng itae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirisseng itae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna garo sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangngi. Ada. Aga alasanna natteangngi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkedai patadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekkoni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang bere jama, nengka tau pole, me massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadiddi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama?" Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe, puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi, namabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang, taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng, tapi abbere jama ki ka massempajang ceddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi, massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng. Lolongengi dua palang. Makkiro, aja takkada, ya mena manontong purana. De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna. Ilala pangka moto ka to ko sibalia kapang. Ini gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddong sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pe mangoppo ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabbami matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakka de napakkama, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkade massempajang sunna okkoe. Tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Eke nadapi, iya, iyaro tola. Okkoki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau bang na imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bage. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natten nabitta. Makkeda iya ro tau bangnge suroi pappulai jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja nasipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji mana de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkada pemmali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu batang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkedde. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedde. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi Pak manyameng ni di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi kata bere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi kata bere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko upatterrui de na selesai, salai. Lebih utamai idapi kata bere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, cinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, amin. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, iya tu mangamingnge tu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangaming. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ke kana, wedding sero ke kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonro iyaro. Iya, gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timoreng ini lodo de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iya ko kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka lima. Iya. Takka limatta ko millau doangi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko manakka lima. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjallo mani menre makkoe. Simbol tauhid kapang najjallokang. Wallahu alam. Nulle engka dalele kalau saya belum dapat. De wakkeda degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya, tapi engka kamar runtuh, silakan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyana tu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iya ko nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dako na deje nagenna 7 menne. Iya. Yo pui di pakkatobba ta mesi jang. Onro tona madari tabe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaikae, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri iyana tu da tapaccuku mako tapalaba. Iya. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitab fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa. Iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, sholatnya agak dipanjangkan. Jadi masaro lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ate, makanja to je ko cedde ni tu ipau, na ingera tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika, lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu belok kiri. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi garup jamaata. Iya, ke garupna to? Ah, iya, akkibuarengngi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pra buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng paimeng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng, ai, marejjing. Untuk uleng paimeng de metto naga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acara ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lagi sabotase mi jadwalnya. Kada kebetulan ni lalu ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itariwae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca salawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tawe cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Laidio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturung abala e Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, ayo ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro laidio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi nadio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita, na bage-bage. Apa nadio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakacci dibere selleng. Tapi panguppuna itentukan. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar rakaat 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Iniakangngi untuk malai pappassalama. Ya ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng ibaca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, na pada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessah. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru aja maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongngi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko suri monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongngi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongngi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imang itu, tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmum itu mappahang. Dena iya manenna makmum e mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi, makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Alena metto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, inampa iya makkedaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkeda iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, napasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pa to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre pallolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi pahami ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangngi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa laiyolo. Engka to tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Iya ko de nillau, aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Iya ko Imam Syafi'i iya tu makkeda ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabalikang. Tapi iya ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi makmumnge niaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette'ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasa, oh, terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri sibawa parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta mallau lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya isuroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, titani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natappaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammekko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda accueri laleng ati. Iya ko purani mangamiko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappako mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae. Bettuangenna iyaro Fatihae makmum imam harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappako mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, accueri imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka aya, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iyako ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteni mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iyako mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iyana purana makkeda waladdallin amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye, alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iyako, jadi imangnge kan yassikolammo istilahnya, yaggurui mo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoie." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang katau lago ralla dai maka lampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Jadi, de to tu naparellu makkeda, manu mi jadi do cilitta makmungnge, pa de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Tappa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi, upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigie, Pak. Yo, po idi masigi tamakanja mi'na. Namo mabela mattikka to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okku yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Ya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi akkadangeng oko doccilie, ella yolo mi na. Engka to ko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engka imang uruntu ciappake iya to ko doccilinna. Ka magai naseng magele sedding ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak, iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala ada tu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna, tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang atai sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane, tapi de to sina cocok, Pak, yala dasar yaro. Makkada makkotongaro, lo passia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mak memon. Mak manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engkana tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri, iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka tokko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio-cio koro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang gaji na jamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna garo sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, ini mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissako kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iyako to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iyako salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajaga jama. Aja patada bawang mi limae. Iya. Iya, jadi patada bami, makkeda kalau na aja tabampai, pada bami makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, toli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoe de mopa nakedo. Makkeda to panrita e, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Ya, supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawang iya tu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmum mi. Jaji podangngi makkeda idi na mancaji imang, na mancaji makmum. Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkaiwi. Jadi engka nengka nabitta, matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, purani massempajang, makkeda purani ya Rasulullah. Makkedai nabitta, niga melo massidakka? Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Tappa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iya mpai." Makkeda, "Nigami massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De na marigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama. Taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Nih, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Nggih. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nengka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko, tokkona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onro mui di onro tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna ilala pangka moto kato ko sibalia kapang. Ini gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pe mangoko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta kolenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka po timang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Eke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, na idi memang caji imang, aja na idi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja na idi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama. Alena tona marimang, naiko mani atu messangi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi ajana alena kama. Bage-bage. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iya ro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu matama suruga. Dena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyameng ni di kono tangka jang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi katabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, nate napaki massempajang sunna. De, bettuanna ko takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, Namakkedaki, "Iya ko upatterru iya sempajakku e, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge e, pappiso bawang." Aja nataselesaikan. Aja nataselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunat tahiyatul masjid, na depa naselesai natakko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawang, ko takkeda iya ko patterrui de naselesai, salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, amin. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, iya tu mangamingnge tu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya, nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar akkatellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya. Gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurangi millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Yako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka lima. Iya. Takka limatta ko millau doangi. Tapi madupa-dupa toni wita te makkoko marakka lima. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalile, kalau saya belum dapat. De wakkeda de gaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silakan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiaga nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, yako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta, lo pitangi jang. Lawite dakko na deje nagenna 7 menne. Iya. Yopi dipakatobata mesi jam. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Ada katobbae mesti takas suara. Iya Nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona meto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri iyana tu da tapaccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai Nabitta dena malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitab fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masaro lebbi itu ko sempajang Juma'e malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ate makanja to je ko cedde ni tu ipau na, naingerra tauwe. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, ngillau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Naiya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiri. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi garup jamaah ta. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akibuarengi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccillikeng, ai, marejjing. Untuk uleng peameng de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Nah, Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya ro massempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Rasi itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan ni lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi masena ni akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu tanggal 13 itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturung abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tintae. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita, na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igarui kita baca salawat. Salawat ki itu ku igarui. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, ta'dua rakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangi. Kada mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah. Tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, purero mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tadinya ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng dibaca, nah nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iyaro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iyako engka makmung laiyolongngi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko suri monri iyatu tauwe, iyako laipatokkongngi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iyatu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iyatu pabbere jamaah laiyolongngi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya parelluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iyatu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangngi, nalaiyolongngi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongngi. Pa engka toje tu makmung maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangngi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Arena metto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iya, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bawammi, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa. Kenapa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro baddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tiya ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa la yolo. Engka tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko deni lau aja nai di makkeda iya memang caji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkeda ko engka tau deni suro nalena la yolo, gettangi lakka na lo monri. Gettangi pasoro ya aja musuro mancaji imang. De na wedding mancaji pamimpin tau deni jello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko deni suro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, dena tassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge ni dapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasawu terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imangnge dapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta mallau lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magele ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingnge ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja talangsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmung imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteni mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammakoko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Ah, iyanaro jadi alengi hakna makmungnge. Iya. Alengi hakna makmungnge, aja na langsungi mabbaca surah. Istirahatki cinampa, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iya mi ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkada Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkada sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkada Allahu Akbar. Supaya aja nalayolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkada, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettetto kau pi ulunna yawa. Itu. Yo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkada pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja dipalebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi te nengka tau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Jadi, de to tu naparellu makkada, manu mi jadi doccilitta makmungnge, pa de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi'na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pangurusu masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi akkadangeng okko doccilie, layolo mi'na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempurengngi. Aja nancaji masalah. Pa iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro saf e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala da tu saf yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e okkoe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokko monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imang, sanna sala imang dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imang itu makanja posisinna. Tapi sebelah kanan itu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanan ko saf. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, Onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkeda makkotongaro, lobba sia matu sebelah kiri. Degaga okkoro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mabbemonro, manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engkana tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, saf pertama itu adalah saf yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri, iyaro ko to massambung saf, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sapi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lao koe. Nameloi matu maju mancaji imangngi, mancaji makmungngi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasempajang cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna garo sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoe, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng? Purani massempajang berejama, nengka tau pole, me massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingngi sibawang iyatu tauwe massempajang. Tapi de naweddingngi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka Nabitta, matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai Nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai Nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengngi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iyampai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi. Namabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama. Taulangi pemeng, lolongengngi dua appalang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ero. Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya tu ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, Roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nengka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mera tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memenna. Tau maleleng. Iya. Pa, iya tu ko imang, pa, makanja tu ko, istilahnya, ka engka onroang mui di onroang ta. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kuro massempajang sunna. Ilala pa engka moto ka to ko sibalia kapang. Ide gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pe mangoppo ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talebbami matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iyako idi bang, Naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi yako idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangi nabitta, namesseng. Alena tona bang, alena tona kama, alena tona marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi aletti tauwe. Ah, iyanaro nakkeda iyako iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangi aja na alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iyako ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pak mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ako kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natten nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko na messengi mang, alena mani tu batang suruga. Ena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Ya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi pak manyameng ni di kono tangka jang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, na tena paki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko, takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid, na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani, ko takkeda iya ko patterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, cinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, rasami. De, de, de. Jadi usahakangngi alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Maka samang aminna imangnge to, Aga nako engka imam makkeda bammi wala dolli, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar ketellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ka kana, wedding sero ka kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya, gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurang millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Yako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka limae. Iya. Takka limatta ko millau doangi. Tapi madupa-dupa toni wita te makkoko marakka limae. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjallo mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jallokang? Wallahu alam. Nullengka dalele kalau saya belum dapat. Dewa kada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya, tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyana tu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, yako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yo pui di pakatobba kami sijang. Onro tona madari tabe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri ena tu da tapeccuku mako tapalaba. Ah, ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampei katobbana, nassabari namatinro makmungnge. Tannia iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggari wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masaro lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderriki di makkeda aga tona je ipau ko pitu, pitu mi menne. Na maka mi ate, makanja to je ko cedde ni tu ipau, naingerra tauwe. Iya ko to makkatobba na ipau maneng mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddinguna. Degaga na bawang rewe. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobba barakallahu napattama. Siaga natama wettu? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, nillau addampeng memeng na. Degaga wettukku. Jaji kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Naiya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi garup jamaata. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akkibuarengngi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccilikeng. Ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Kama maulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acara ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lagi sabotase mi jadwalnya. Kada kebetulan ni lalu ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Laidio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturungi abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abalae. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro laidio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bagi-bagi. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca sholawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakaat ci diberi selleng. Tapi panguppuna itentukan. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina ke 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke-17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka desiki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke-17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappasalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Nih. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessah. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to. Tapassalama iyaro luretta, nasaba de'na iya manenna makmungnge tu mappahang. De'na iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi ha sapiri'e pahangngi makkada, iyako makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa de'na nala yolonga tauwe. Aja na idi makkada, alena meto mi atu, de. Iyako imang itu tauwe, naperhatikang maneng. Iyatu ampai ko mancaji imang i tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangngi, iyako engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang sara-sarana mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa iya makkedaka eti mange jama-jamang mate. Pa mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkeda iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pa to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama, nasaba to melo matanre-tanre pallolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, ya. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangngi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa la yolo. Engka tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Iya ko de nillau, aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Iya ko Imam Syafi'i iya tu makkeda ko engka tau de nisuro nalena la yolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabalikang. Tapi iya ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette'ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasa, oh, terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imangnge dapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri sibawa parapai. Apa iyaro sappe, makkeda to panrita wita 4 hasta, nappa terputus. Yasengnge 4 hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sappe ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iyako nolai setang, iyanatu na de'na tamakanja kekhusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de' leangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro tona magere ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi iyako de' narapa ajewe, namo paling-palingngi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, Iyaro naro, bettuangenna makanja pi sapna, itani sirapaka, kemudian de'na gaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana. Mabbaca Fatihah ni. Na de'pa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iyako purani mangamiko, selesai. Engka to makkeda de', ammekko ko mangkalingai, purapi mangaming, nappako mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iyako imam, aga asenna? Imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panritae, iyako purani makkeda waladdallin amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappako mabbismillah atau nappako mabbaca surah. Jadi, yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e bacai Fatihana, apa de'na naikuti imangnge istilahnya makkie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." De'gaga sempajang nappunnai tau de'e nabacai Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmum imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappako mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iyako ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iyako mabbaca imangnge, ammekkoko. Lettupi bacana imangnge, nappako mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iyana purana makkeda waladdallin amin, langsung naganrusu. Iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye. Alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iyako, jadi imangnge kan yassikolammo istilahnya, yagguruimo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettetto kaupi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan. De namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi te nengka tau lago ralla dai maka lampe. Iya tu ko Imam Tasyafi, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkada manu mi jadi do cilitta makmungnge pa de to napahang. Iya nengka imang pura si marella alu nappa engka rewa maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okku yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pangurusu masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi akkadangeng okko doccilie, ella yolo mi na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu pallempurengngi. Aja nancaji masalah. Pa iya ku iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli sala-sala matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala da tu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokki monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna. Tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang atai sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane, tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar yaro. Makkada makkotongaro, lobba siapa tu sebelah kiri. Degaga koro, tuli makkedani mange liseri-liseri, nasa ya okko mabbe monro. Manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sapi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda, assambung kanangi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio-cio koro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo misseng itae. Pak maderri to tu to massempajang, de ni risseng itae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de ni risseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna aga ro, sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa, to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de jampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de. Makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panrita e, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang bere jama, nengka tau pole, me massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama?" Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe, puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi, na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang, taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama. Taulangi pemeng, lolongengngi dua appalang. Makkiro, aja takkeda iya mena manontong purana. De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ero. Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya to ko berjamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memenna. Tau maleleng. Iya. Pa, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kuro massempajang sunna ilala, Pak, engka moto ka to ko sibalia kapang. Ini gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna, kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi, tamaki pe mangopo ronrota massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkama, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta, suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangi ko imang ya. Jadi magai, natteangi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau bang na imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangi aja na alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessangi mange, alena mani tu battang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kamai tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu'pi kamae nappa ko makkedde. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedde. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi Pak manyameng ni di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi katabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulellung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko, takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi katabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko upatterrui de na naselesai salai. Lebih utamai idapi katabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangaming. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya, nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar akkatellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ke kana, wedding sero ke kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kani atimangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonro iyaro. Nggih, gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurang millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Yako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka limae. Iya. Takkai limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakka lima. Atau pajjello'na mani. Allahumma. Ciddi mani, ciddi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapang najjellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalele, kalau saya belum dapat. De wakkada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silakan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makkotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iyako nabitta makkatobba, Pak, salama dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dako na deje nagenna 7 menne. Iya. Yopi di pakkatobba kami sijang. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu depa napaja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takkas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang metti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Iyanatu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri iyanatu da tapaccuku mako tapalaba. Iya. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkada, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tannia iyatu tau matinroe madosa, iyatu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Iyanatu nakkeda Nabitta, sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Juma'e malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkada aga tona je ipau ko 7 mi menne. Na maka mi ate, makanja to je ko cedde ni tu ipau na ngera tau. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sita de kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. De gaga na bawa rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu de gaga. Makkadapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu? Tama ni? Tama ni. Karo de pernah tette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi grup jamaata. Iya, ke Garut na to? Iya, akkibuareng di Garut. Kono ro matu Garut e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng paimeng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng. Ai, marejjing. Untuk uleng paimeng de metto naga wedding waccilikeng nasaba mappasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, iyaro apa maulu ni. Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi kita datangkan langsung itu. Jadi undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya ro massempajang mangaribi karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi makkedaki di cappu Araba. Jadi usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca salawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tala cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iyatu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturungi abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkoro. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abalae. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, nah, iya ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di, istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta e. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamammo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, tadduanrakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangngi. Kadang mengatakan sholat sunnah dapil bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi, rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar rakaat 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi, rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua, Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi, itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi, dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Iya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jaji nasaba iya tu ko, anu, mabbilang Rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya, jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Iniakangngi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, Nah, nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, satu amalanna, cicemmi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi, ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, cicemmi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi. Makkeddepi le yase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imang itu, tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmum itu mappahang. Dena iya manenna makmum e mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, alena metto mi atu, de. Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iya, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, de pa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, dapat sisambung iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi neraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi pahami ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Iya. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa laiyolo. Engka tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nillau, aja nai di makkeda iya me mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i iya tu makkeda ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabarikang. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, dena tassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge ni dapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja ta langsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasa, oh, terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imangnge dapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro tona magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, titani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natappa selesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangamiko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangaming, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi, yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge, istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae. Bettuangenna iyaro Fatihae makmum imam harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka aya, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteni mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura namakkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye, talengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya gurui mo makkoro. Nah, iya mi ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalayolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoie." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang ka tau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Jadi, de to tu naparellu makkeda, manu mi jadi doccilitta makmungnge, pa de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Tappa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi, upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigie, Pak. Yo, po idi masigi tamakanja mi'na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni, "Sami Allahu liman hamidah." Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, Laiyolo mi'na. Engka to ko miyawa yaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engka imang uruntu ciappake iya to koe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak, iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro saf e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala ada tu saf yoloe, Pak. Pak, masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna, tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko saf. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane, tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar yero. Makkada makkotongaro, lo bassia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange lisseri, lisseri, nasa ya okko mak memang manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engkana tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, saf pertama itu adalah saf yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri, iyaro ko to massambung saf, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung saf pi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka tokko sibalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna aga ro, sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya. Apa de' na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sepajaga menjama. Aja patada bawang mi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de'. Makkeda pekko ni ko de' napahang. Ka de' na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammekkomi. Pura sipatada limae makkoe de' mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de' napakedo nasaba de' napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De', tapasabbiwi. Ya, supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de' naweddingi mancaji imang, mancaji makmum mi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de' nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkaiwi. Jadi engka nengka Nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai Nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai Nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iyampai." Makkeda, "Nigami massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya tu ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nengka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mera tokko, tokkona. De nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna ilala pa engka moto ka to ko sibalia kapang. Ini de gaga. Iya. Oh, imonri, imonri mange bolana. Iya. Ko macenne itama, ko risuro massempajang sunna, kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi e. Tamaki pemeng okko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta kolenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakka de napakkama, tamani laleng. Tamaki laleng, puraki doa bersama, aja takka de massempajang sunna okkoe, tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka po timang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Okkoki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, de gaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau bang na imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bage. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iya ro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makiro, itu aturannya. Aja takkeda pemali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko na messengi mang, alena mani tu batang suruga. Dena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyameng ni di kono tangka jang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi katabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, na tena paki massempajang sunna. De, bettuanna ko takko takkala ni tajama sirakang, nakama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulana imangnge, pappiso bawang. Aja na taselesaikan. Aja na taselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunat tahiyatul masjid, na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawang, ko takkeda iya ko patterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asangi. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakire, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kani atimangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, idi mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya. Gilingi naoloi makmunna. Tapi iyako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iyako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurangi millau doang, de. Apa iyatu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iyako to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka limae. Iya. Takkai limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko manakka limae. Atau pajjello'na mani. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalele, kalau saya belum dapat. De wakkeda de gaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiaga nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iyako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta, lo pitangi jang. Lawite dakuna deje nagenna 7 menne. Iya. Yopu idi pakatobba kami sijang. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu de pada baja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma. Pakkatobba lampe. Iyatona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya Nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang metti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Iyanatu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri iyanatu da tapaccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai Nabitta dena malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura ubaca ko kitta fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari namatinro makmungnge. Tania iyatu tau matinroe madosa, iyatu pakkatobbae. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Inatu nakkeda Nabitta, sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jaji malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde ditu ipau na, naingerra tauwe. Iya ko to makkatobba na ipau maneng mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobba barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tamani? Tamani. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Naiya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiri. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi garup jamaah ta. Iya, ke garup na to? Iya, akibuarengi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu le mapra buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccillikeng. Ai, marejjing. Untuk uleng peameng de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Kama maulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan rotib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Rasi itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo. Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan ni lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi masena ni akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi makkedaki di cappu Araba. Jadi usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca salawat. Kemudian kita mengambil sedikit diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu tanggal 13 itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturung abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita, na bagi-bagi. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igarui kita baca salawat. Salawat ki itu ku igarui. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, tadduanrakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangi. Kada mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah. Tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 dibaca. Jadi rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, purero mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis. Supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tadinya ompo ulang. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai papassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomor siddi, De nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iyako engka makmum laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko esso ri monri iyatu tauwe, iyako laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api neraka. Nappa itolaiwi ulunna iyatu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iyatu pabbere jama laiyolongi imangnge, okki neraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya parelluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iyatu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Alena meto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memeng sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau me mancaji imang. Makarejji sappa. Kenapa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappi makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro baddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Asal awwe tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tiya ko, upau tu makkada isuro tongeng pun apa ko maju, aja ne ko luppa la yolo. Engka tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de ni lau aja nai di makkada iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkada ko engka tau de disuro nalena la yolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabalikang. Tapi ko de nisuro namaju, gettengi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jamang. Dan tania jama-jamang sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette'ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasaba terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imangnge dapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri sibawa parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta mallau lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magele ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingnge ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, hitani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja talangsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmung imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteni mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, Iya napurana makkeda waladdallin, langsung naganrusu. Iyanaro jadi alengi hakna makmungnge. Iya. Alengi hakna makmungnge, aja na langsungi mabbaca surah. Istirahatki cinampa, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iyako jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkada Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkada sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkada Allahu Akbar. Supaya aja nalayolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkada, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettetto kau pi ulunna yawa. Itu. Yo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkada pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja dipalebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang katau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Panasang, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Jadi, de to tu naparellu makkada, manu mi jadi doccilitta makmungnge, Pak, de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi'na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pangurusu masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi akkadangeng okko doccilie, layolo mi'na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempurengngi. Aja nancaji masalah. Pa iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro saf e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala da tu saf yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokki monrinna imang ko dega bacata. Kato tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imang, sanna sala imang dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imang itu makanja posisinna. Tapi sebelah kanan itu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanan ko saf. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkada makkotongaro, lobbang sia matu sebelah kiri. Degaga koro, tuli makkedani mange lisseri, lisseri, nasa ya okko mak memang manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engkana tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, saf pertama itu adalah saf yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri, iyaro ko to massambung saf, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sapi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko sibalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji imangngi, mancaji makmungngi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de dirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna agaro sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangngi. Ada. Aga alasanna natteangngi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoe, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang bere jama, nengka tau pole, me massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingngi sibawang itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingngi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka Nabitta matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai Nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai Nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nengka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko tokona. De nengka naseng nala yolonga, kolia la yolongi. Pak naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memenna. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya, kan engka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kuro massempajang sunna. Ilala, Pak, engka moto ka to ko sibalia kapang. Ide gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pemeng okko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabbami matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Okkoki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, Nameki mancaji imang, aja na idi kama, imangnge ko imang ya. Jadi, magai, natteangngi Nabitta, namessang. Alena to nabang, alena to nakama, alena to namarimang, naiko mani atu messangi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iyako iko bang, imangnge de takko de gaga tau bang na imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iyako ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja na idi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ako kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang Nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. De mi na cocok ko alena messangi. Apa iya tu ko na messangi mang, alena mani tu batang suruga. Ena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi Pak manyameng ni di konutang ke jang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, na tena paki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko, takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid, na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani, ko takkeda iya ko upatterrui de na naselesai, salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, cinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangaming. Engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, Iya mega topa, tapi tania nasara iye. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ka kana, wedding sero ka kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya, gilingi naoloi makmunna. Tapi iyako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iyako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkada, mangolo timurang millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iyako to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka limae. Iya. Takka limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakka limae. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjallo mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalile, kalau saya belum dapat. De wakkada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyana tu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iyako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta, lo pitangi jang. Lawite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yopi di pakatobba kami sijang. Onro tona madari tabe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang ha matinro. Maderri ena tu da tapeccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobbang. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampei katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggari wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta, sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ate makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tau e. Iya ko to makkatobba na ipaumana mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitanai kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewe. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkadapi pakkatobba barakallahu napattama. Siaga natama wettu? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, nillau addampeng memeng na. Degaga wettukku. Jaji kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiri. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi garup jamaata. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akkibuarengngi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng. Ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Kama maulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi kita datangkan langsung itu. Jadi undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acara ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lagi sabotase mi jadwalnya. Kada kebetulan ini lalu ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca salawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Sebab iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturung abala e Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Sebab onronna ipano abala. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, ayo ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakacci dibere selleng. Tapi panguppuna itentukangi. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina Ke-17, rakaat kedua, Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke-17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke-17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Iya ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Iniakangi untuk malai pappassalama. Ya ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompo ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessah. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko esso ri monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi tapassalama iyaro luretta. Kan idi imang itu tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmum itu mappahang. Dena iya manenna makmum e mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi, Makkeda, iyako makkedde pa nappa makkeda Allahu Akbar, manessa dena nala yolonga tauwe. Aja na idi makkeda alena meto mi atu de. Iyako imang itu tauwe, naperhatikan maneng, iyatu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iyako engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang syarat-syaratna mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bawang mani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa iya makkedaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkeda iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, dapat sisambung dia ro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi neraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa laiyolo. Engka to tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nillau aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i iya tu makkeda ko engka tau de disuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko de disuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko de nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasaba terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri sibawa parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, Melo 2 metere. Tapi iyaro sap e ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta mallau lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu na dena tamakanja kehusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de napasirapakang batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro tona magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-paling ini rapat. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pi sapna, titani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangalo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja na tapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmum imam harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka aya, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye, alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iya mi ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakko iye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi kan deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi te nengka tau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imam Tasyafi, de nakalangi. Pak naseng, salah itu. Pak iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkada manu mi jadi do cilitta makmungnge, Pak, de to napahang. Iya nengka imang pura si marella alu nappa engka rewe maddandu-dandu ina iyaro napoji. Ga, tappa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikka to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okku yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Ya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, ella yolo mi na. Engka to ko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak, iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, iya di aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala ada tu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imang, sanna sala imang dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu koe monrinna imang itu makanja posisinna. Tapi sebelah kanan itu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanan ko sap. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de to sina cocok, Pak, yala dasar yero. Makkada makkotongaro, lo passia matu sebelah kiri. Degaga koro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mabbemonro, manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engkana tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian, lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka tokko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda, assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di, iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syukuro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna aga ro, sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa, to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekkoni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammekkomi. Ura sipatada limae makkoe de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Ya, supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya mpai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De na marigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongang appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya tu ko berjamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami mattoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wissatto naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mera tokko, tokkona. De nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onro mui di onro tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna. Ilala pa engka moto ka to ko sibalia kapang. Ide gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pemeng okko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta kolenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukangngi ero. Engka po timang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Eke nadapi, iya, iyaro tola. Okkoki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, na idi memang caji imang, aja na idi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja na idi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani tu messengi suruga. Itu. Jadi aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bage. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja na idi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iya ro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu matama suruga. Alena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, Kega wettu na to makkedde ko kama'i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkama'e, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkama'e qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kama'e nappa ko makkeda. Makkedapi pakkama'e la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi Pak manyameng ni di kono tangka jang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi katabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi katabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko upatterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi katabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, amin. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ku Puang Allah Ta'ala. Nah, iya tu mangamingnge tu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bangi waladdallin nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye, keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi, tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ke kana, wedding sero ke kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkeda engkani atimangngi mangolo monri, de. Weddissa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya. Gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurangi millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Yako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakkalimai. Iya. Takkai limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakka lima. Atau pajjello'na mani. Allahumma. Ciddi mani, ciddi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapang najjellokang. Wallahu a'lam. Nulle engka dalele, kalau saya belum dapat. De wakkada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamma runtui, silakan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyana tu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiaga nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iya ko nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dakuna deje nagenna 7 menne. Iya. Yopu idi pakkatobba kami sijang. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona meto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang ha matinro. Maderri ena tu da tapaccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta dena malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkada, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkada aga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde ni tu ipau na ngera tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sita de kada-kada sa pakkatobba rasa dessa Amerika mi je seddi guna. De gaga na bawa rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu de gaga. Makkadapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo de pernah tette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Naiya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi garup jamaah ta. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akibuarengi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, wa salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu le mapala buku bacami. Iya. De' tena gaga. Jadi, insya Allah untuk uleng paimeng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng. Ai, marejjing. Untuk uleng paimeng de' metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de' metto gaga wettu kurewa. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Nah, Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya massempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturungi abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkoro. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abalae. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, nah, iyaro ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di, istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta e. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakangi na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Matti hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igarui kita baca salawat. Salawat ki itu ku igarui. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, tadduanrakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangi. Kada mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah. Tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, puraro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang Rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, katu amalanna, cicemmi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi, ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, cicemmi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api neraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki neraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi. Makkeddepi le yase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Alena metto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iya, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bawammi, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa. Kenapa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Iya. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa la yolo. Engka to tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de ni lau aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkeda ko engka tau de disuro nalena la yolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya aja musuro mancaji imang. De na wedding mancaji pamimpin tau de ni jello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, dena tassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge ni dapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja ta langsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasaba terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya isuroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magele ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingnge ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi, yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge, istilahnya makie. Iyaro Imamta Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae. Bettuangenna iyaro Fatihae makmum imam harus nabaca. Nakkeda kega bettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteni mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Ah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iya. Alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imamta Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang katau lagorang ladda ima kalampe. Iya tu ko Imamta Syafi'i, de nakalangi. Panasang, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkeda, manu mi jadi do cilitta makmungnge, pa de to napahang. Iya nengka imang pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi ta makanja mi'na. Namo mabela mattikka to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangang okko doccilie, Laiyolo mi'na. Engka to ko miyawa yaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engka imang uruntu ciappake iya to ko doccilinna. Ka magai naseng magele sedding ustaz. Nagele doccilie. Mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempurengngi. Aja nancaji masalah. Pak iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro saf e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, mabbarakala da tu saf yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna. Tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko saf. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkada makkotongaro, lobba sia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange lisseri-lisseri, nasa ya okko mak memang manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, saf pertama itu adalah saf yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lo monri, iyaro ko to massambung saf, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lo massambung. Engka to tau ko massambung saf i langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji imangnge, mancaji makmungngi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syukuro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna agaro sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya. Apa de' na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sepajaga menjama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de'. Makkeda pekko ni ko de' napahang. Ka de' na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na de' je nakedo, tuli mammekkomi. Pura sipatada limae makkoa de' mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de' napakedo nasaba de' napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko na mala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De', tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawang iya tu tauwe massempajang. Tapi de' naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de' nengka nassempajang cadiddi tuli mabberejama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya mpai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de' topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De' namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng. Lolongengi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De', ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya tu ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De' metto nengka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De' nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji de'pi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kiro massempajang sunna ilala pa engka moto ka to ko sibalia kapang. Ini de gaga. Iya. Oh, imonri mange bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna, kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi, tamaki pemeng okko ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakka de napakkama, tamani laleng. Tamaki laleng, puraki doa bersama, aja takkade massempajang sunna okkoe, tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka po timang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Eke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi aletti tauwe. Iyanaro nakkada iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau bang na imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkada iya ro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkada pemali, de. Demi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu batang suruga. Ena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Ya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iyo, pu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyameng ni di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, na tena paki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko takkalani tajama sirakang, nakama tauwe, Namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulana imangnge e, pappiso bawang. Aja na taselesaikan. Aja na taselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunat tahiyatul masjid. Na depa naselesai natakko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawang, ko takkeda iya ko patterrui de na naselesai, salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, Leppa jolo, cinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge mannyawa. Aja talellungngi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakangngi alengngi kesempatan mannyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna mannyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pa makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iyatu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, iyatu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekkoni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bammi waladdallin, nappa mammekko. De nangaming. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya, nakkedana amin, okkoiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya, keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakiri, pa biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Wedding sa, pa biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, idi mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya, gilingi naoloi makmunna. Tapi iyako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iyako dena tangolo yolo, ko bamani ero millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timureng millau doang, de. Apa iyatu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakkali mai. Iya. Takkai limatta ko millau doangi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakali mai. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Ciddi mani, ciddi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalile, kalau saya belum dapat. De wakkeda de gaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya, tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae, apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iyako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangngi jang. Lawite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yopi dipakatobbata mesi jang. Onro tona maderri tabbe katellu te katulu-tulu depa napaja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takassuara. Iya Nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te nak magampang matinro. Maderri ena tu da tapeccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai Nabitta dena malampe katobbang. Engka lalo pendapat, pura ubaca ko kitta fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampe'i katobbana, nassabari namatinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggari wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta, sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Juma'e malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tauwe. Iya ko to makkatobba na ipau maneng mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawa rewe. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi grup jamaata. Iya, ke grup na to? Iya, akkibuarengngi grup. Kono matu grup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu na gaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccilikeng, ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi, Mangaribi, pokoknya ro massempajang mangaribi karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya karena Buya Rasi itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi pammasena de akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniwe. Nomor siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi makkedaki di cappu Araba. Jadi usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya itu mandi daf'il bala supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu tanggal 13 itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturung abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunna yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunna e monrinna loro e. Patanrakang mato. Jadi, ta'dua rakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangngi. Kadang mengatakan sholat sunat daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunna, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunna assaraki, Talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, qul huwallahu akka 15. Nappa itambai qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali. Jadi, rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua, Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi, itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi, dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Iya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jaji nasaba iya tu ko, anu, mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Iniakangngi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompoki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iyaro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongngi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iyatu tauwe, Iya ko laipatokkongngi, dena ko suruga ipatokkong. Okkui lalenna api neraka. Nappa itolaiwi ulunna iyatu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iyatu pabbere jama laiyolongngi imangnge, okki neraka ipatokkong, dena ko suruga. Bahayana. Nah, makanya perluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iyatu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangngi, nalaiyolongngi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongngi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri, pahangngi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, alena meto mi atu, de. Iya ko imang itu tauwe, naperhatikang maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang syarat-syaratna mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappi makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo nesseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tiya ko, upau tu makkada isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa laiyolo. Engka to tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nillau aja nai di makkada iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i iya tu makkada ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pa iya tu imangnge jama-jamang. Dan tania jama-jamang sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya kongka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkada tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, dena tassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge ni dapi, tette'ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasu terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangamikko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangaming, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja talangsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi, yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge, istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae. Bettuangenna iyaro Fatihae makmum imam harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Ah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye. Talengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahat ki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iyako jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya ya guruimo makkoro. Nah, iyami ronna parellu ki hati-hati. Roko pi takkada Allahu Akbar. Tokko pi pole roko e takkada sami Allahu liman hamidah. Suju pi takkada Allahu Akbar. Supaya aja nala yolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melo gi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkada, "Oh, ipakko iye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engka ditettetto kau pi ulunna yawa. Itu. Yo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng ayat e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkada pattilawa, natteang iyaro. Pada bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji mangita nengka tau lagorang ladda i maka lampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkada manu mi jadi do cilitta makmungnge pa de to napahang. Iya nengka imang pura si marella alu nappa engka rewe maddandu-dandu ina iyaro napoji. Ga, apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de naddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu, napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni, "Sami Allahu liman hamidah." Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, ella yolo mi na. Engka to okko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pa iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro saf e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala da tu saf yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e okkoe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokko monrinna imang ko dega bacata. Kato tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imang, sanna sala imang dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imang itu makanja posisinna. Tapi sebelah kanan itu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanan ko saf. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane, tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkada makkotongaro, lobba sia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange lisseri-lisseri, nasa ya okko mammemong. Manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, saf pertama itu adalah saf yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung saf, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung saf i langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De naseng paja cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de dirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna aga ro, sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajaimo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa, to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekkoni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na de je nakedo, tuli mammekkomi. Ura sipatadang limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panrita e, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawang iya tu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda idi na mancaji imang, na mancaji makmum. Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka Nabitta matengnge engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai Nabitta, purani massempajang, makkeda purani ya Rasulullah. Makkedai Nabitta, niga melo massidakka? Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng. Lolongengi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Nih, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Nggih. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kui ri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kui ro massempajang sunna. Ilala, Pak, engka moto ka to ko sibali kapang. Ide gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pe mangoppo ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta, suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Eke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama. Alena tona marimang, naiko mani atu messangi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iyako iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi ajana alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iyako ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ako kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang Nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. De mi na cocok ko alena messangi. Apa iya tu ko na messangi mang, alena mani tu batang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iyo, po iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyameng ni di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko, takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko patterrui de na naselesai salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge mannyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakangngi alengngi kesempatan mannyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna mannyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangaming. Engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya, nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar ketellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Nggih. Gilingi naoloi makmunna. Tapi iyako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iyako dena tangolo yolo, ko bamani ero millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkada, mangolo timurangi millau doang, de. Apa iyatu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iyako to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka limae. Iya. Takka limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko manakka limae. Atau pajjello'na mani. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalile, kalau saya belum dapat. De wakkada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iyako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta, lo pitangi jang. Lo wite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yopu idi pakkatobba kami sijang. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaikae, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri ena tu da tapaccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobbang. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitab fikih makkada, iya ko engka pakkatobba, malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta, sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkadaga tona je ipau ko 7, 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitanai kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu nappa tama. Siaga natama wettue? Tamani? Tamani. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi garup jamaata. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akkibuarengngi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu na gaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng. Ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiket ku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettu ku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan rotib. Antara maghrib isya itu rotib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan ni lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anak itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturung abala e Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, ayo ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca sholawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakacci dibere selleng. Tapi panguppuna itentukan. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pammulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi inna a'taina sibaca rakaat pammulanna ke-17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin ciceng mi ibaca, na pada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru aja maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko suri monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imang itu, tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmum itu mappahang. Dena iya manenna makmum e mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Are na metto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng, iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa. Nassikolang memang syarat-syaratna mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, kenapa ya makkadaka eti imang jama-jama mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi usahakan iyaro, kemudian iyaro idi makmungnge tapahattoi makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya di imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, dapat sisambung dia ro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kang imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imangi mariolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tiya ko, upau tu makkada isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa laiyolo. Engka to tau de disuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nillau aja nai di makkada iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkada ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko enang ka makkada, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkadaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkada tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasawa terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imangnge dapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri sibawa parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kehusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de napasirapakang batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro tona magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-paling ini rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, titani sirapaka, kemudian dena gaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natappaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmum imam harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteni mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iya. Alengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iya mi ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aja ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakko iye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettetto kau pi ulunna yawa. Itu. Yo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng ayat e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Pada bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa. Perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji mangita nengka tau lagorang ladda i maka lampe. Iyatu ko Imam Syafi'i de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iyatu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkada manu mi jadi do cilitta makmungnge pa de to napahang. Iya nengka imang pura si marella alu nappa engka rewe maddandu-dandu ina iyaro napoji. Ega, tappa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de naddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe leko-leko ulunna. Iya, okku yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Ya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, ella yolo mi na. Engka to ko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engka imang uruntu ciappake iya to ko doccilinna. Ka magai naseng magele sedding ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Iya. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, mabbarakala da tu sap yoloe, Pak. Pak masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e koe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lo koe monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu barang ata sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de to sina cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkeda makkotongaro, lobba sia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange liseri-liseri, nasa ya okko mabbemong. Manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangngi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massabboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangngi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasempajang cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengngi tae. Pak maderri to tu to massempajang, de nirissengngi tae makkeda, sempajang aga je najamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna garo sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteang. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pakai isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammakkomi. Pura sipatadang limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panrita e, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko na mala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrina tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, me massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawang iya tu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabberejama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama." Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama. Taulangi pemeng, lolongengngi dua palang. Makkiro, aja takkeda ya mena menonton dapatkan pahala jamaahnya. Tapahangi ero. Itu caranya kalau kita dalam sholat. Iya. Tapi iya tu ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, Napodami mattoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokokna. Wissatto naseng, maderri lalo naseng lao jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, kolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onro mui di onro tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna ilala pangka moto ka toko sibalia kapang. Ini gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pemeng okko ronrota massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabbami matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta kolenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta suro lakukan iyaro. Engka po timang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Eke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena tona bang, alena tona kama, alena tona marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi ajana alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iya ro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makiro, itu aturannya. Aja takkeda pemali, de. De mi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu matama suruga. Dena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakan la ilaha illallah muakkaddekang. Iya. Iyo, po iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi Pak manyameng ni di kono tangka jang. Iya, iya pi kata bere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawang ni sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulellung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding disalai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, Namakkedaki, "Iya ko upatterru iya sempajakku e, de naudapi kata bere pammulanna imangnge e, pappiso bawang. Aja nataselesaikan. Aja nataselesaikan." Pada mui ko to massempajang sunat tahiyatul masjid, na depa naselesai natakko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawang, ko takkeda iya ko patterrui de na naselesai, salai. Lebih utamai idapi katabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, cinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye, keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi, tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ka kana, wedding sero ka kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Weddissa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iya, gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timurangi millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Yako kiblatna sempajangnge, itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka lima. Iya. Takka limatta ko millau doangi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko manakka lima. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjallo mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jallokang? Wallahu alam. Nullengka dalele kalau saya belum dapat. Dewa kada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya, tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iya ko nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dakuna deje nagenna 7 menne. Iya. Yo pui di pakatobba kami sijang. Onro tona madari tabe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Iyana tu ampai ko Juma'i te ina magampang ha matinro. Maderri iyana tu da tapeccuku mako tapalaba. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampei katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggari wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde ni tu ipau na ngera tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitane kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. De gaga na bawa rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu de gaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo de pernah tette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleppe ameng, ngillau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Naiya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiri. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi garup jamaah ta. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akibuarengi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleppe ameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccillikeng. Ai, marejjing. Untuk uleppe ameng, de metona ga wedding waccillikeng nasaba mappasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, Insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad, di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyih Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyih. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyih itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturungi abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkoro. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abalae. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala musibah, nah, iyaro ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, nappa yoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di, istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta e. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Matti hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igarui kita baca salawat. Salawat ki itu ku igarui. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, ta'dua rakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangngi. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah. Tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul a'udzu birabbil falaq, nappa Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, puraro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tadinya ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin ciceng mi ibaca, na pada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iyaro ko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iyaro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api neraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki neraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya parelluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi. Makkeddepi le yase, nappaki makkada Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmung maka ceppa. Nggih. Jadi, tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda, "Alena metto mi atu, de." Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo, mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuiye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bawang mani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, kenapa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkada iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro baddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Eto? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, he. Jadi ini penting saya wasiatkan, Tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo naisseng tu. Tapi iya penting usampaikangi apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Iya. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkada isuro tongeng po nappa ko maju, aja ne ko luppa la yolo. Engka tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nilau aja nai di makkada iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkada ko engka tau de nisuro nalena la yolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya, aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabarekang. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkada tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasawu terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kehusyuanna te massempajang. Makanya isuroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro to na magene ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingnge ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, itani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupamo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangamikko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangaming, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja talangsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi, yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge, istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmum imang harus nabaca. Nakkeda kega bettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka aya, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iyako ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iyako mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iyana pura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengi hakna makmungnge. Iye, talengi hakna makmungnge, aja na langsungi mabbaca surah. Istirahatki cinampa, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iyako, jadi imangnge kan yassikolammo istilahnya, yagguruimo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkada Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkada sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakko iye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engka ditettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Pada bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yopo ko melo ko lago, saliweng sempajang. Kega salago, nasaba pattilawa, perlombaan. De namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang ka tau lago ralla dai maka lampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pa naseng, salah itu. Pa iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu, makkada, manu mi jadi do cilitta makmungnge, pa de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewa, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji, padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi, upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yopo idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikka to. Engka tu mi, iyana de daddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamida. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi yakkadangeng okko doccilie, laiyolo mi'na. Engka to ko miyawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Iya. Jadi, yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana. Allahu Akbar. Sami Allah, rate-rate. Iya. Iya. Parellu pallempureng, iya. Aja nancaji masalah. Pa iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi ki tu. Tuli mabbere jama na tuli sala-sala matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro saf e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, mabbarakala da tu saf yoloe, Pak. Pak masijai paressa. De nametta mattajeng. Iya yoloe makanja e, okkoe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokki monrina imang ko de bacata. Kato tu tau de bacana tappa lokko ri monrina imangnge, sanna sala imangnge de pattuju. Iya, jadi iya tu pitu ku monrina imangnge tu makanja posisinna. Tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang atai sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkada makkotongaro, lo passia matu sebelah kiri. Ega gokkoro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mak memang manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri, iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio syokkoro. De nasaba jacadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo misseng itae. Pak madari to tu to massempajang, de dirisseng itae makkeda, sempajang gaji na jamaro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna agaro sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajaimo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kambe ko banre na kada sempajaga mujama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kalau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammekkomi. Ura sipatadang limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu. keyakinanmu, makkeda, "Oh, sempajang parellu najama." Acciono. Tapi iya ko takko mascioko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadidi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama?" Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya mpai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng. Lolongengi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Kita pahami ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Iya. Tapi iya tu ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nangka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kuro massempajang sunna. Ilala, Pak, engka moto ka toko sibalia kapang. Ide gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna. Kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddong sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi. Tamaki pe mangoppo ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabba matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya ko engkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakkeda napakkamae, tamani laleng. Tamaki laleng. Puraki doa bersama, aja takkeda massempajang sunna okkoe. Tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu Nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu Nabitta, suro lakukan iyaro. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Pokoknya ri dalam massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangi ko imang ya. Jadi magai, natteangi Nabitta, namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau bang na imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangi aja na alena kama. Bage-bage. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ako kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang Nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali onna alena memang caji imang na de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. Demi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko na messengi mang, alena mani tu batang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Ya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iyo, po iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyamani di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi ka tabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna witiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama, na tena paki massempajang sunna. De, bettuanna ko takko takkala ni tajama sirakang, nakama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi ka tabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko patterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi ka tabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge mannyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakan alengi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanna manyawa, wala dallin. Amin. Massamang. Pak, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bangi wala dallin nappa mammekko. De nangaming. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya, nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar ketellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ka kana, wedding sero ka kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kania timangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Nggih. Gilingi naoloi makmunna. Tapi yako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Yako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda, mangolo timureng millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Yako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakkali mai. Iya. Takkai limatta ko millau doangi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakali mai. Atau pak jallo namanya. Allahumma. Cidi mani, cidi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjallo mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nullengka dalele kalau saya belum dapat. Dewa kada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, yako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yopui dipakatobba kami sijang. Onro tona maderri tabbe katellu te katulu-tulu depa napaja. Iya, Pak, tau pattinro memang teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya Nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang meti matinro, Pak, iyaro malaeka'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri ena tu da tapaccuku mako tapalaba. Ah, ko Juma'i, iyanaro ampai Nabitta de na malampe katobbang. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitab fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampe i katobbana, nassabari namatinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunna Itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tau e. Iya ko to makkatobba na ipau mana mappamulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitanai kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. Degaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu. Yoki, engka Yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi garup jamaata. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akkibuarengngi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pala buku bacami. Iya. Itu na gaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccilikeng, ai, marejjing. Untuk uleng peameng, de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Kama maulu moki to. Nggih, ero apa maulu ni? Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sampai jam mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan ni lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tale cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturung abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting, gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro'e atau ko pantengnge. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tintae. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca sholawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakaat diberi selleng. Tapi panguppuna itentukangi. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, Ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi, rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi, rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Ma, iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompo ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko sori monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iya tu pabbere jamaah laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya perlu ki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iya tu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppang tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangngi, nalaiolongngi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi, makkeddepi leyase, nappaki makkeda Allahu Akbar, supaya de nalaiolongngi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to? Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangngi makkeda iya ko makkedde pa nappa makkeda Allahu Akbar, manessa dena nalaiolonga tauwe. Aja na idi makkeda alena meto mi atu de. Iya ko imang itu tauwe naperhatikan maneng, iya tu ampai ko mancaji imang itu tauwe, gili hatu jolo mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikolang memang syarat-syaratna mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, tenampa ya makkadaka eti imang jama-jamang mate. Pak mate pinappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro. Kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkeda iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiolongngi imangnge asenna. Tapahangi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullah." Weh, depa nalao kiri, imang engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, napasisambung iyaro. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu? Pak to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre palolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi paham ya, ya. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, itu imang-imang riolo nesseng tu. Tapi iya penting usampaikangi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko, upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa laiyolo. Engka tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nillau aja nai di makkeda iya me mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkeda ko engka tau de nisuro nalena laiyolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro ya aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e, nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de na mereka. Tapi ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jama. Dan tania jama-jama sembarang. Maka gitu. Eti ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi makmungnge niaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iyaro ko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette ki takbiratul ihram jolo, nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, naso terlambat ni sujud bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung sujud. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imange ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sape ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta malao lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kau khusyu'anna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de liangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro tona magere ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingi ni rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, titani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa naselesai doa ittitata idi makmungnge, aja natapaselesaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat. Engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangami ko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangami, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja ta langsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah munri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppako istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imangnge istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmung imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca? Engka makkeda, lettu'pi Fatihana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda, acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iya ko ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteani mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iya ko mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettu'pi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iya napura na makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Nah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iya. Talengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iya ko, jadi imangnge kan iya sikolammo istilahnya, ya guruimo makkoro. Nah, iya mi ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmung maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettong kaupi ulunna yawa. Itu. Nah, yo poko imam malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada oke gasa, Pak, aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Kalau bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang, iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Aja ni palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi tenang ka tau lago ralla dai maka lampe. Iya tu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pak naseng, salah itu. Pak, iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu, makkeda, manu mi jadi do cilitta makmungnge, Pak, de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Apa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji, padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi, upasang ya, ini nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo, po idi masigi tamakanja mi na. Namo mabela mattikkeng to. Engka tu mi, iyana de naddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okko yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu. Napaddeppe laddai jaji nahalangi. Iya ko tokkoni sami Allahu liman hamidah. Aja. Iya. Iyaro idi pengurus masigi e, alliki mi, tapi dua rupa motu mi, engka mi akkadangeng okko doccilie, ella yolo mi na. Engka to ko mi yawa yaccipireng. Maddupa-dupa towi taimang. Apa iya engkai manguruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana yaccipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar, sami Allah, rate-rate. Iya. Iya, perlu palempureng iya. Aja nancaji masalah. Pak, iya ku iya na depa nasalasai okko wae, rogi gitu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, mabbarakala da tu sap yoloe, Pak. Pak, masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e, okkoe monrinna imang. Tapi aja tamacapa lokko monrinna imang ko dega bacata. Katau tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imang, sanna sala imang dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imang itu makanja posisinna. Tapi sebelah kanan itu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang ate sujada kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi, engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar yaro. Makkeda makkotongaro, lobba siapa tu sebelah kiri? Degaga koro, tuli makkedani mange liseri, liseri, nasa ya okko mak memang manrasa to kitu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engka na tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian, lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji mangie, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangi, tapi yako iya, Iya wita maega idi, iya latengnga di. Iya latengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanan. Iya. Apa iya tu tau massabbo'e, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya lima sibawa, majuni lai yolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio-cio koro. De nasempajang cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian, engka to penting disampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo misseng itae. Pak maderri to tu to massempajang, de nisseng itae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de nirisseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna aga ro, sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mani ya, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de jampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de nacocok itanai? Lao kame ko banre na kada sempajang jama. Aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bammi, makkeda kau na aja tabampai, pada bammi makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekkoni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau misseng itu. Lai patadangi na deje nakedo, tuli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda tau panrita e, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang na mala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namale dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu, na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Ya, supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng. Purani massempajang berejama, nengka tau pole, ne massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawangi itu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmummi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadiddi tuli mabberejama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa suro kama?" Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda nabitta, "Iya pai." Makkeda, "Niga mi massidakka?" Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Pada mui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki, runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng, tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi, massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng. Lolongengi dua palang. Makkiro, aja takkada ya mena manontong purana. De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Ya, tapahangi ya, ro? Itu caranya kalau kita dalam sholat. Ya. Tapi iya to ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaya ustaz. De metto nangka nedda ka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng la yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memeng na. Tau maleleng. Iya. Pak, iya tu ko imang, Pak, makanja tu ko, istilahnya kangka onroang mui di onroang tae. Itu imangnge makanja tu ko kuri laleng. Kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladda ko kuro massempajang sunna ilala, Pak, engka moto ka to ko sibalia kapang. Ini degaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna, kama pi pabbangnge nappa tama ilaleng. Iya, ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna ilaleng masigi, tamaki pe mangopo ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabbami matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta ko lenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakka de napakkama, tamani laleng. Tamaki laleng, puraki doa bersama, aja takkade massempajang sunna okkoe, tamaki pemeng okko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta, suro lakukangngi. Engka apa tu imang sembarang nola, pintunna makkunrai nola to. Keke nadapi, iya, iyaro tola. Pokokki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Weh, degaga baliwi. Upasangi, iya ko idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iya, jadi iya ko idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imang ya. Jadi magai, natteangngi nabitta, namesseng. Alena tona bang, alena tona kama, alena tona marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi, aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iya ko iko bang, imangnge de takko de gaga tau banna imangnge bang, na de gaga alena memang caji imang, usahakangngi ajana alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iya ko ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ko kama tappa maceppa. Tania apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iyaro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang mancaji mana de gaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemmali, de. Demi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko na messengi mang, alena mani tu batang suruga. Ina tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkeda. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedeno. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iyo, pu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Iya tu. Iya, jadi Pak manyamani di konutang kajang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi katabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikan sempajang sunna kue, salai bawani sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Asa ulallung mo tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama nate napaki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takko takkalani tajama sirakang, nakama tauwe, namakkedaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi katabbere pammulanna imangnge, pappiso bawani. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mai ko to massempajang sunna tahiyatul masjid. Na depa naselesai na takko kama tauwe na mega mala, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawani. Ko takkeda iya ko upatterrui de na selesai salai. Lebih utamai idapi katabbere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, sinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge manyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, asami. De, de, de. Jadi usahakan alengngi kesempatan manyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna manyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iya tu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mangamingnge itu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekko ni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bammi waladdallin, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya, nakkedana amin, okkiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iye. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero ke kanan, wedding sero ke kiri, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkadang kani atimangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, di mani, imangnge mani nonroi iyaro. Nggih, gilingi naoloi makmunna. Tapi ako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iya ko de natangalo yolo, ko bamani ro millau doang, de namarigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkada, mangolo timureng millau doang, de. Apa iya tu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iya ko kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iya ko to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka limae. Iya. Takkai limatta ko millau doangi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko manakka limae. Atau pajjello'na mani. Allahumma. Ciddi mani, ciddi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa kawita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapang najjellokang. Wallahu alam. Nulle engka dalele kalau saya belum dapat. De wakkada degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya. Tapi engka kamar runtuh, silakan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib berdoa. Pak, iya tu katobba itu, makkot. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae. Apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiaga nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iya ko nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangi jang. Lawite dakuna de je nagenna 7 menne. Iya. Yopi di pakkatobba kami sijang. Onro tona madari tabbe katellu te katulu-tulu de pada paja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takas suara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang metti matinro, Pak, iyaro malaika'e, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Ena tu ampai ko Juma'i te ina magampang matinro. Maderri iyana tu da tapaccuku mako tapalaba. Ah, ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta de na malampe katobba. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkada, iya ko engka pakkatobba malampe i katobbana, nassabari na matinro makmungnge. Tania iya tu tau matinroe madosa, iya tu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Ina tu nakkeda Nabitta sunnah itu khutbah dipendekkan, sholatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Juma'e malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan itu memang mi 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Juma'i. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Iya, tadi dari cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkadaga tona je ipau ko 7, na 7 mi menne. Na maka mi ate makanja to je ko cedde itu ipau na, naingerra tau e. Iya ko to makkatobba na ipau maneng mappammulai Amerika lettu London Amerika. Maloli sitanai kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je seddi guna. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkadapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jadi kan nadapi mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pikiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, yoki, engka yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Matu pelo kiringangi. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akibuarengi garup jamaata. Iya, ke garup na to? Ah, iya, akibuarengi garup. Kono matu garup e takiringangi. Kalau kiringangi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu lima pelai buku bacami. Iya. Itu nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleppeameng, lo sappa ironna makkada engka ga wedding waccilikeng. Ai, marejjing. Untuk leppeameng de metona ga wedding waccilikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak, tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettu kurewa. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu moki to. Nggih, iyaro apa maulu ni. Undang toki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyid Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyid. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi kita datangkan langsung itu. Jadi undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi karena kita rencana ada pembacaan ratib. Antara maghrib isya itu ratib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Ar-Rasyid itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acara ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lagi sabotase mi jadwalnya. Kada kebetulan ni lalu ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi engka siki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniewe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi makkedaki di cappu Araba. Jadi usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Tawe cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Laidio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anakna itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iya tu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320.000 abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro esso Araba ero, iyaro wettu napaturung abala e Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting gitu. Jadi ko engka gaga mi pammulai aja nokkor. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abala. Jadi untuk melakukan amalia tolak bala musibah, ayo ripigau. Jadi malaki katong, bakoro atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakan na koro wae sigaru. Nappa iyanaro laidio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi nadio. Namanya mamo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak kita, na bage-bage. Apa nadio. Itu didoakan. Tapi ya ku igaru kita baca salawat. Salawat ki itu ku igaru. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi tak dua rakaat diberi selleng. Tapi panguppuna itentukan. Kadang mengatakan sholat sunnah daf'il bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu akka 15. Nappa itambai Qul a'udzu birabbil falaq, nappa Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali. Jadi rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, pura ro mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi inna a'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Ya, ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jadi nasaba iya tu ko anu mabbilang Rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro ta'anukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Iniakangngi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi, namo ciceng. Engka tau tu mabbaca Yasin, akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi ciceng mi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, ciceng mi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya, mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin, ciceng mi ibaca, na pada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka tu tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkelompok ki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi, iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jamaah, karena dikhawatirkan ko cadiddiki, na de nessa. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru aja maponco'mi. Makanya iya tu ko mabbere jamaah ki nilainya besar. Cuma iya ro pabbere jamaah e, parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jamaah e. Nasaba engka tu aturanna.